Shemais ydach chi dy gobeithiadau cyn ansaf gan iach, diolch yn fawr unwaith eto am ymuno gyda fi yn y fideo hwn, lle yr hyn yn chwarae y carden chwarae, sydd yn galw tramwyaeth o leiadau trwy llawr, ac yn y chwarae hwn mae gyda ni ar un ochr, ar y ochr de, yr bial neu'r bison, ac ar y ochr chwyth, yr crychgorn neu'r gafr ewig, neu'r coed aber, neu'r gasel, ac oherwydd roedd yr crychgorn neu'r gafr ewig neu'r gasel ar ochr dde a tro olaf, na'r mae'r tro a'r bial i fod ar ochr dde. Ac i agoffa ein hunain, oedd wrth yr chwarae olaf, roedd yr crychgorn yn ennill gyda'r 25 o pwyntiau ac gyda'r bial yn colli gyda'r 19 o bwyntiau. Nawr yr un yn barchau gyda'r un gêm sydd yn galw yr rhanfwyaeth oleadau tri llar. Ac yn y chwarae hwn, oherwydd gyda'r ysmalwyr neu'r cyllwyrwyr, mae'n un rhy hawdd i chwarae ar un angen i odynnu yr cyllwyrwyr neu ysmalwyr oedd wrth yr sypyn. Ac wedyn, dwi'n wedi addasu yr chwarae hwn yn ychydig yn hytrach na dosbarthu 9 carden i bob un chwaraewr. Dwi'n nawr yn dosbarthu neu gwelling neu gwallofio neu diwallofio 10 o cardiau. Ac nawr yn hytrach na cadw pob un sypyn yr chwaraewr yn dirgel, ar ni nawr yn gallu arddengos yr cardiau yn agored fel hyn. Felly mae'n angen 10 o cardiau a gyfer pob un chwaraewr fel hyn. 1 2 3 4 5 5 6 6 7 7 10 10. Wedyn mae angen i osod ar sypyn canoledig yn ac yn ôl y ffordd fel hyn. Ac oherwydd yn y chwarae olaf roedd yr crychgorn yn dechrau, na'r mae'r tro a'r bial i dechrau. Felly, ar un yn dechrau ar ochr dde. Ac efo hyn, dwi'n nawr yn gosod yr car ar ochr dde fel hyn. Ac fel arferol, mae angen yn gyntaf i dynnu neu cymryd oddi wrth y sypyn canoledig fel hyn, a dyna'r y chwech o bastwn, ac nawr y cefrynach a gyfer yr chwarae hwn yw i gasglu yr cardau o'r unwedd gwerth. Ac os mae'r sypynau yn cael ei ennill thŵr yr un gwerth trwy'r sypyn neu dill. Trwy'r sypyn sydd yn yr un gwerth. Felly mae gyda'r bial y chwech o ysgrau, felly mae'n angen i ni i cadw y chwech ac wedyn i ollwng rhyw fath o card sydd yn unigol, fel er enghraifft y 2 o almond fel hyn. Ac ydyn ni'n gallu creu hyd at 3 o sypynau neu 3 llar, a dyna'r enw, yr ystyriad o'r enw, sef y 3 sypynau sydd yn cynrychioli a 3 llar yn yr enw tramwyaeth oleadau 3 llar. Wedyn, gyda'r bial wedi ei
gollwng, mae'r y tro yr Crychgorn. Na'r fel efer, mae'n angen I dynnu yn gyntaf y chwech o almwnt. Ac fel efer, mae'n angen I archwilio ar gyfer yr un gwerth yn y sypyn, a does dim unrhyw gwerth chwech yn y sypyn y Crychgorn. Felly mae'n un yn gollwng neu gosod yr chwech o almwnt ar y fordd. Does e ddim yn gallu gosod yr chwech o almwnt yn yr un sypyn fel y dau o almwnt oherwydd mae'r dau yn undich sef yr almwnt. Felly mae'n angen yr Crychgorn I dechrau sypyn newydd ac fe ellir dechrau sypyn newydd hyd at y trydydd sypyn. A dyna ni. Dyna'r al sypyn fan yna. Na'r mae'r y tro ar bial. A dyna'r yr as o rhawffon. Ac dyna'r yr as o bastwn ffon hefyd yn yr sypyn ar bial. Na'r mae angen ar gyfer yr bial I ollwng un. Ac wedyn, mae'r bial yn penderfynu I ollwng fel y dywedwn ni ar achos mae gyda fe y dau brynhyn, y tri naw, y dau chwech ac hefyd y dau saith. Felly, os byddai bial I cadw as o chrawffon ac I ollwng un arall, ni fyddai hyn yn gwneud llawer o wahaniaeth. Felly, mae'r bial yn gollwng as o chrawffon yn yr un sypyn fel y chwech o almwnt. Na'r mae'r tro ar gyfer yr Crychgorn ac cyntaf I dynnu neu cymryd a dyna'r as o almwnt ac mae'r Crychgorn yn achwilio yn esbynnu ar gyfer as arall ac does dim unrhyw as arall. Felly mae'n yn gollwng as o almwnt i'r trydydd sypyn. Ac os mae'r un dill fel yr dau o almwnt ar y sypyn gyntaf yn gwachardd I osod yr as o almwnt fan yma, felly mae angen yn unig I greu y trydydd sypyn. Nawr mae y tro yr bial ac mae'n yn cymryd y chwech o rhawffon. Achos mae eisoes gyda fe y goriaethiad o cerdau wedi yn ei cynnal yn ei sypyn, mae'n y bial yn gollwng y chwech o rhawffon yn yr un sypyn fel yr as o almwnt fel hyn. Nawr mae y tro y Crychgorn ac mae'n yn tynnu brenin o bastwn ffon. Ac mae'n yn gollwng fe hefyd yn yr un sypyn fel y dau o almwnt. Nawr mae y tro bial ac mae'n yn cymryd dau o asgre. Ac mae'n yn gollwng fe un sypyn fel y chwech o rawffon fel hyn. Nawr mae y tro y Crychgorn ac mae'n yn tynnu deg o almwnt. Ac mae'n yn cadw y deg o almwnt oherwydd mae'n eisoes gyda fe y deg o ysgre. Felly mae'n angen iddo fe I ollwng un card ac mae'n yn gollwng siac o rhawffon fel hyn. Ac wedyn mae'n yn gosod y siac o rhawffon ar un sypyn fel y brenin o bastwn. Nawr mae'r tro
yr bial, ac mae'n tynnu y tri o rhawfon, ac ar gyfer yr un rheswm mae'n gollwng y tri o rhawfon ar yr un sypyn fel gawn ni gweld. Nid yw hynny yn galladwy yn y gyntaf sypyn oherwydd yr unwediaeth o'r dill y tri o rhawfon gyda'r y jac, ac hefyd yr un rheswm gyda'r yr al sypyn gyda'r yr as, ac hefyd ar y trydydd sypyn gyda'r y chwech o rhawfon. Felly, beth yw'n wneud te? Mae angen y bial i ollwng un card. Felly, ar gyfer hyn, mae'r bial yn rhodi tri o rhawfon fel card enillwyd gyda'r crygorn fel hyn. Oherwydd mae'r card wedi ei rhodi gyda'r bial i'r crygorn fel card enillwyd gyda'r crygorn, mae'r card nawr yn mas o chwarae. Hyn yw, mae'r card ddim yn defnyddadwy. Mae'n unig gallu gwynio fel card rhicio neu sgorio ar gyfer y crygorn, ac does dim y crygorn yn gallu defnyddio y car o gwbl neu y bial eto chwaith. Nawr mae'r tro y crygorn i tynnu, ac nawr mae'n yn tynnu y card y brenhines o bastwn ffon, ac does dim unrhyw brenhines gyda'r sypyn y crygorn, felly mae'n gosod y brenhines ar yr un sypyn fel yr as o'r rhawfon ac hefyd y chwych o almwnt. Nawr mae y tro y bial i tynnu, ac mae'n tynnu y brenhines hefyd. Ac nawr mae'n penderfynu i cadw y brenhines ac i ollwng yr naw o asgrau ar y un sypyn fel y jac o rhawfon. Achos nawr mae gyda fe y brenhines o'r almwnt sydd yn gallu yn y dyfodol efallai yn cydgymaru gyda'r brenhines o bastwn, ac hefyd mae gyda fe yr naw o asgrau hefyd ar y sypyn ar y both, ac ar rhyw pwynt yn y dyfodol fe allai hynny yn cydgymaru gyda'r y dau o gwerthau naw yn y sypyn ar gyfer y bial. Nawr mae'r tro yr crygorn i dynnu, ac mae'n dynnu yr brenhines o rhawfon. Ac nawr, achos mae'r sypynau y chwariwr yn agored i gyd, mae'r crychgon yn gwybod mae gyda'r bial yr brenhines o almwnt, ac hefyd mae'r brenhines o'r bastwn ffon yn alluogol yn fod yn defnyddiol i'r bial yn y dyfodol. Felly, y oherwydd hyn, mae'n penderfynu i rhodi ar brenhines o'r rhawfon i'r bial fel car rhicio neu cryfifo neu enillwyd, fel na allo y bial yn defnyddio neu unrhywun arall yn defnyddio y car hwn yn y gweddill y chwarae. Fel hyn. Nawr mae'r tro a'r bial i tynnu, ac mae'n tynnu a'r pimp o bastwn ffon.
ac mae'r abeil yn gollwng. Yr pimp o bostyn ffôn ar un serpyn fel y dau o asgrau, y chwech o raw ffôn ac hefyd y as o amwnt. Nawr mae y tro ar crychgorn i dynnu ac mae'n dynnu y deg o raw ffôn. Ac mae'n traws newid y deg o raw ffôn gyda'r deg o asgrau. Fel hyn, I creu cyfle yn yr al sypyn yn y dyfodol ar gyfer yr ennill gyda'r y deg. Nawr mae'r y tro ar bial I dynnu. Ac mae'n dynnu y pedwar o asgre. Nawr, oherwydd mae'r cardau y chwariwr yn agored I bob un ei gilydd, os ydy'r bial yn gosod pedwar o asgrau ar y sypyn ar y fwrdd, mae'n gwybod fe fydd y crychgorn yn ei ennill gyda'r y dau pedwar yn y sypyn y crychgorn, felly mae'n rhodi y pedwar o'r asgrau i'r crychgorn fel car ennillwyd allan o'r chwarae. Fel hyn. Nawr mae'r tro a'r crychgorn I dynnu ac mae'n dynnu a'r jac o amwnt ac mae'n gosod y jac o amwnt ar y insypyn fel a'r jac o rhafon fan yma. Nawr mae'r tro a'r bial I dynnu ac mae'n gosod a'r jac o asgrau ar un sypyn fel y siac o amwnt a siac o rawffon, ac felly mae'r y bial yn ennill yr holl sypyn fan yma. Oherwydd mae'r tri gwerth yn ffurfio y tri llawr fel hyn. Nawr mae'r tro y crychgorn I dynnu, ac mae'n dynnu y jac o bastwn ffon. Ac mae'n defnyddio y jac o bastwn ffon gyda'r y deg o raw ffon. Ac wedyn yn gosod y deg o raw ffon ar un sypyn fel y deg o asgrau. Ac mae'r hyn yn agor yr allad dwyrydd o'r ennill yn y dyfodol achos mae'r gyda'r crychgorn hefyd y deg arall yn y deg o amwnt. Nawr mae y tro ar bial I dynnu ac mae'n dynnu y naw o rhaw ffon. Ac mae'n cyfnewid y naw o rhaw ffon gyda y chwech o bastwn ffon. Ac mae'n gosod y chwech o bastwn ffon yn yr un. Sypyn fel y chwech o rhaw ffon fel hyn. Ac nawr mae'r tro ar crychgorn I dynnu ac mae'n dynnu brenhinedd o'r asgrau. Ac mae'n gallu gweld mae gyda bial y brenhinedd o'r almwnt fan yma. Felly os mae ei yn gosod y brenhinedd o asgrau ar y un sypyn fel y brenhinedd o bastwn ffon fan yma, fyddai bial yn ei ennill yn yr tro nesaf. Felly mae'n cadw y brenhinedd ac mae'n gosod y dau o rhaw ffon ar y un sypyn fel y dau o asgrau fan yma. Nawr mae'r tro ar bial I dynnu ac mae'n dynnu y saith o bastwn ffon. Ac nawr mae'n cyfnewid y saith o bastwn ffon gyda'r y chwech o asgrau ac mae'n gosod y chwech o asgrau ar un sypyn fel y chwech o bastwn ffon ac hefyd y chwech o rhaw ffon
I ffurfio ar llawr ar al sypyn, ac oherwydd mae'r tri ohonynt, mae'r bial yn ennill yr holl sypyn fel hyn. Nawr mae'r tro ar cyrgron i dynnu, ac mae'n dynnu deg o bastwn ffon, ac mae'n en gosod y deg o bastwn ffon ar un sypyn fel y deg o rhaw ffon ac hefyd y deg o asgrau, ac oherwydd hyn mae'n ennill yr holl sypyn fel hyn. Nawr mae y tro ar bial i dynnu, ac mae'n tynnu yr pimp o rhaw ffon, ac mae'n dechrau sypyn newydd fan yma. Nawr mae y tro ar cyrgorn, ac yn unfodd mae'n tynnu as o asgrau, ac mae'n dechrau sypyn arall fan yma hefyd. Nawr mae y tro ar bial, ac mae'n tynnu y brenin, ac mae'n dechrau sypyn newydd gyda'r y brenin yn y goffa hunain. Mae gyda'r bial hefyd yn y gyfamser dau brenin arall, y brenin o rhawffon ac hefyd y brenin o asgrau. Nawr mae'r tro y crychgorn, ac mae'n dynnu y pimp o amwnt, ac mae'n ei osod ar un sypyn fel yr as o asgrau. Nawr mae'r tro bial i tynnu, ac mae'n tynnu ar pimp o'r asgrau, ac mae'n gosod y pimp o asgrau yn yr un sypyn fel y brenin o almond. Nawr mae'r tro y cyrgon i tynnu, ac mae'n tynnu y tri o bastwn, ac mae gyda fe eisoes y tri o almwnt ac hefyd y tri o asgrau. Felly mae'n gosod y tri o bastwn ar yr un sypyn fel yr pimp o asgrau fan yma. Yn y trych na'r pimp o rhawfon, achos mae'r trydydd sypyn gyda fe fwy o cerdau, ac felly yn biannach yn gallu cyrraedd at y cyflwr o tramwyaeth goliadau i caniatau adeiladiad o'r gwastad lun neu llindellau ar yr un gwerth, gyda'r cerdau o'r un gwerth. Nawr mae'r tro a'r bial, ac mae'n tynnu wyth o asgrau, ac mae'n gosod wyth o asgrau ar un sypyn fel y pimp o rhawfon. Nawr mae'r tro cyrgon, mae'n tynnu wyth o almwnt, ac mae'n cadw wyth o almwnt achos mae eisoes gyda fe wyth o rhawfon. Felly mae'n angen i gyfnewid wyth o almwnt gyda rhywbeth, ac mae'n penderfynu i gyfnewid gyda'r jac o bastwn ffon fel hyn, a'r al sypyn. Nawr mae'r tro'r bial, ac mae'n tynnu wyth o bastwn ffon. Ac mae'n benderfynu i gyfnewid wyth o bastwn ffon gyda'r saith o almwnt fel hyn, achos mae eisoes gyda fe saith eraill yn ei sypyn. Nawr mae y tro cyrgron, a dyna'r
card olaf yn y sypyn canoledig ac mae'n un y bedwar o almwnt ac mae'n un yn penderfynu I gyfnewid y pedwar o almwnt gyda'r y pedwar o bastwn achos mae gyda fe y pedwar o rhawffon hefyd ac nawr y pedwar o almwnt ac fe fyddai hyn yn galluogi enillad o sypyn efallai yn y dyfodol ac mae'n gosod yr pedwar o bastwn ar un sypyn fel y pimp o rhawffon ac hefyd yr wyth o asgrau ac hefyd y saith o almwnt fan yma. Nawr, gyda'r sypyn canoledig wedi ei gorffen, mae y tro y bial I gollwng card ac mae'n angen I gollwng oddi wrth ei sypyn ei hunain. Felly mae'n penderfynu I ollwng y naw o rhawffon i'r al-sypyn fan yma. Nawr mae y tro y Crychgorn ac mae'n penderfynu I ollwng y pedwar o rhawffon yn y trydydd sypyn oherwydd does dim unrhyw pedwar yn y sypyn y bial. Nawr mae'r tro y bial ac mae'n penderfynu I ollwng y brenin achos mae gyda fe y brenin arall yn y sypyn a does dim unrhyw brenin yn y sypyn yr Crychgorn. Nawr mae'r tro yr Crychgorn ac mae'n penderfynu I ollwng y tri o asgrau yn yr un sypyn fel y tri o bastwn achos mae eisoes gyda fe y tri o almwnt arall yn y sypyn. Nawr mae y tro yr bial ac mae'n penderfynu I ollwng o rhawffon I ffurfio y trydydd yn y sypyn gyda'r y tri brenin ac oherwydd hyn mae'n ennill yr holl sypyn fel hyn. Nawr mae'r tro yr Crychgorn. Nawr mae'n penderfynu I dechrau sypyn arall gyda'r y deg o almwnt fel hyn. Nawr mae'r tro yr bial ac mae'n penderfynu I osod y naw o bastwn yn yr un sypyn fel y naw o rhawffon. Nawr mae y tro y Crychgorn ac mae'n penderfynu I osod y saith o'r asgrau yn yr un sypyn fel y deg o almwnt fel hyn. Nawr mae y tro y bial ac mae'n penderfynu I ollwng y naw o almwnt yn yr un sypyn fel yr naw o bastwn ac hefyd y naw o rhawffon I ffurfio a sypyn o bicard yn yr un gwerth felly I ennill yr holl sypyn fel hyn. Nawr mae y tro y Crychgorn ac wedyn oherwydd mae'r gyda'r bial yr eisoes yr wyth o bastwn. Does dim yr Crychgorn yn gallu gollwng yr wyth o almwnt I wastad lunio gyda'r wyth o asgrau yn y gyntaf sypyn ar y fwrdd. Felly mae'n dechrau sypyn newydd gyda'r brenhines o asgrau.
Nawr mae'r y tro yr bial. Ac mae'n penderfynu i ollwng yr as o bastwn yn yr un sypyn, fel y saith o asgrau a deg o almwnd. Nawr mae'r tro yr cyrgorn ac mae'n penderfynu i gollwng wyth o prawffon yn yr un sypyn fel y brynhynnes o asgrau. Nawr mae'r tro yr bial ac mae'n penderfynu i gwastad linio y saith o rhawfon ar un gwastad lun fel y saith o almond ar yr fwrdd. Ac nawr mae y tro yr cyrgorn ac mae'n penderfynu i gwastad linio y pedwar o almond ar un sypyn fel y pedwar o bastwn ar y fwrdd. Nawr mae y tro yr bial unwaith eto ac mae'n penderfynu i ollwng y saith o bastwn ac oherwydd hyn yn yr un sypyn fel y saith o, saith o almond ac hefyd y saith o rhawfon. Mae'r bial yn bwyta y cyntaf sypyn fel hyn. Nawr mae y tro yr cyrgorn ac mae'n penderfynu i ollwng yr wyth o almond i dechrau sypyn newydd ar y fwrdd. Nawr mae'r tro y bial ac gyda'r dwy carden sef y brynhynnes o almond ac hefyd yr wyth o bastwn. Ni all y bial yn gosod yr wyth o bastwn yn unrhyw sypyn oherwydd yr unweddiaeth o'r gwerth yn y gyntaf ar al sypyn ac hefyd yr unweddiaeth o dill yn y trydydd ac hefyd yn yr brynhynnes o almond gyda'r unweddiaeth o dill yn y gyntaf sypyn ac wedyn ac hefyd y trydydd ac hefyd yn yr ail yr unweddiaeth o'r gwerth. Felly mae'r bial yn penderfynu i rhodi yr brynhynnes o almond i'r cardau enillwyd y crychgorn fel hyn. Does dim unrhyw diwisiad arall ar gyfer yr bial yn y sefyllfa hon. Nawr mae y tro yr crychgorn ac mae'n penderfynu i ollwng y tri o almond yn yr al sypyn. Ac nawr mae'r tro yr bial ac mae gyda fe yr car olaf ac ni all fe yn gosod y car yr wyth o bastwn yn y gyntaf oherwydd unweddiaeth o'r gwerth ac hefyd yr un rheswm gyda'r al ac hefyd gyda'r trydydd mae'r unweddiaeth o dill sydd yn gwarhardd y bial i osod yr wyth o bastwn fel yma oherwydd as o bastwn. Felly, does dim unrhyw diwisiad arall yn ether i prodi yr wyth o bastwn fel card enillwyd i'r crychgorn. Nawr mae'r tro y crychgorn. Nawr gyda dy ddim o gerden yn gweddill gyda'r dau chwaraewr, mae'r chwarae hwn wedi gorffen. Nawr, y beth nesaf i wneud yw i cyfrifo yr cerdau gyda pob un chwaraewr. Yn gyntaf gyda'r crychgorn, mae gyda'r crychgorn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 o cerdau gyda'r crychgorn. Nawr gyda'r bial. Mae gyda'r bial 1,
dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth, naw, deg, unadeg, deuddeg, triadeg, pedwaradeg, pymtheg, unad pymtheg, dau pymtheg, deunaw, pedwar a pymtheg. Ugain, unad hugain, dau ar ddegain, tri a hugain, pedwar a hugain, pimp ar hugain, chwech ar hugain, saith ar hugain, wyth ar hugain, naw ar hugain, deg ar hugain, un ar ddeg ar hugain, deuddeg ar hugain, tri a ddeg ar hugain, pedwar a ddeg ar hugain, pedwar a ddeg ar hugain. Tri deg pedwar. Felly, yn y chwarae hwn, dwi'n yn datganu mae'r enillydd Bial. Diolch yn fawr am eich gwylio am y chwarae hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach a hwyl.